Hi, hello everyone. Welcome to this YouTube channel, True Dreams with Tina Ojuma Ogbewe. Na me, una sister, una friend, una pikin. If you dey follow up with this channel, you don already know our today's topic. When I talk say one man call me, the man talk about the mistake wey he make when he with his wife take kill their son. Now we wan talk about today. So before I will forget, please subscribe to this channel and click the notification bell. Then anytime we upload a video, then you will see our video. If you no sabi subscribe, just as you just dey watch this video so, just go down, you see one place wey dem write subscribe with red biro, just like this, just like this. No, no, dey see am, just like this. Please subscribe. You just see on the right hand with red biro, subscribe. If you click the subscribe, immediately one bell will come out. You click the bell, then anytime we upload video, you go dey see am. So please share this video. Please share this video because many people will learn from here. So share it, please. Share this video because this our channel is like book. We dey open the page. We fit not talk about you today, we fit talk about you tomorrow, we fit talk about your brother, your sister, or anybody that concern you, because we dey talk about life and wetin dey happen for life and the mistake wey many of us don make. So please share this video so that you go let other people know, so that they no go do the same mistake wey dem dey do. There is love in sharing, and please be your brother's keeper by sharing this video. Please share. As you share, God bless you. Thank you. Back to our topic today. Be like say I will take time small, make una no vex, because many, many things dey we wan talk about concerning this topic. So the man wey say he and the wife dey kill their son, the mistake of genotype. Many people no know the meaning of genotype. If you ask them wetin be your genotype, they will say na O plus or B. They no know their genotype. Many of us no know wetin be genotype. Genotype na be wetin go make you born pikin wey dey healthy, wey you no go take born sickler. Na that one be genotype. And I come make some drawing here so that we go use am take understand wetin be genotype. I no know whether una fit dey see am. May I see, because take it clear like this. So genotype na this, all this red red balls wey you dey see so, na be the red blood cell wey dey flow follow inside our blood. And this one wey e round round so, oyibo people dey call am AA. Na be the one wey strong, wey get good health. Then this one wey round and this one wey half, wey follow am, na be AS. Na be the one wey be the carrier of sickler pikin. Then this one wey e be half, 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 na be oyibo call SS, na be sickler. So for marriage, anybody fit marry, but pikin wey you wan born na go determine your happiness for your marriage. Marriage no really mean say you must born pikin. Marriage na for companionship, just to be together. But if una decide say una wan born pikin, abeg, make una try, make una born a healthy children by knowing wetin be your genotype. So this one na be AA. So this AA, e fit marry AS, e fit marry SS, e fit marry anybody. Then this AS, e no fit marry, na only AA go fit marry, e no fit marry this AS and this SS. This SS, e no fit marry this AS, because this one na carrier, or this one wey be half so, na be sickler pikin, and this one na sickler pikin. So this one don already get am. By the time e marry this one, dem go born sickler, or e marry AS like am. Inside four children, one must be sickler for inside. So na that one be genotype. I don try make I explain am the way many of us go take know, because many people no know wetin be genotype. So according to wetin this our brother tell us, I wan just cut the story short short, because I no wan take too much time. So e talk how he and the wife take know, because e say he lost the parents when he small. So na him uncle na him take care of am. Him uncle wife dey do akamu. Una know wetin be akamu na? Oyibo people dey call am pap. So that one dem take dey drink in the morning for breakfast. So na dem dey sell. Na him uncle wife dey sell. So e get one big man house wey e dey their street for village then, and the big man get daughter. So dem dey always dey come every Christmas period. Dey come dey celebrate Christmas for village because dem get big house for the village there. So e dey come with him family every Christmas period. So na this boy dey help him brother, him uncle wife, dey go dey supply this akamu to these people wey dem dey take breakfast. Na for there the girl for see am. The girl come like am, dem come dey write letter because phone no really dey that time. From there, dem come dey communicate from there. Being na say the boy na person wey know book well well for school. So the girl parents, dem come really help the boy. Dem come take am go Lagos, dem come help the boy. The boy come go school, dem train the boy, the boy come be graduate. So the boy come say he wan marry their daughter. The man agree. He say make he marry their daughter. Na that one be the mistake wey most of us dey make. We no dey ask for genotype. So dem don do introduction, dem dey plan to do the real wedding. So one day, the man say he just dey pass for Ikorodu area for Lagos. He say na he see him old friend. As he see this him old friend, so he come greet am. So this his old friend dey work for lab. This oyibo people dey call am lab. Lab na where dem for dey do test of blood. If you wan do your blood group, whether you get HIV, whether you get any infection, na there dem for dey do blood test. So na as dem just dey discuss, no, na the guy come tell am say, "Ah, me, you don do, wetin be your status, your HIV you get, you don do your HIV test?" He come say he no dey do o, because he no just fit, and the hypertension go first kill am. Na the guy come tell am say e better make he do, say because if he do, he go know, he go dey treat am, e no turn to AIDS. If you no know, you leave am, na e dey come turn to AIDS. No, the guy just dey try to enlighten am more. He come say make he do. Na he come say okay. After dem don talk much, na the guy come agree. He come do HIV test for am. Say na free one for do am for am. He come do HIV test. He come do genotype. He come do blood group for am. So he no fit wait for the result. He come comot. He say later he just see say him friend call am say make he come o, say something really dey happen. Na he say, "Ah, wetin?" Na he come talk say him HIV na negative, e good. The blood group na O positive, e still good. But the genotype na AS. He say as he wan marry, he need to know wetin be him wife genotype, so that make dem for no born sickler pikin. Na he come say okay, come tell the girl. The girl come say okay. He come take the girl go the lab. Dem come do the test. The girl come be AS. So the guy come advise dem say make dem no marry, make dem just quit the relationship. Say because if dem born pikin, dem go born inside one of their pikin, dem go born sickler. And dem no know which one e go be, if e be the first one or any one. Say so make dem no just marry. Being na say the family don really help the boy. The boy no wan disappoint the family, and the girl now, he love the boy die. So he say no, he no go gree. After much, the guy talk, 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 dem no hear. Dem come continue the marriage. After the marriage, dem come born pikin. Their pikin come be sickler. So the pikin dey sick seriously. E dey sick. Dem dey run from pillar to pole, dey take care of am. The work wey the guy even dey work sef, money, e no come dey fit gather money for anything again. Na from, you know, Nigeria, na person dey sick, even though say you go hospital, dem first say make you register, na money, anything na money. So dem no even come dey get money like that again. The happiness no even come dey the home again. And after about, according to the man, after 8 years, the boy come die. So the thing pain am well well, and he no know wetin he wan really do with his life. So the thing really touch am. He say because that pikin, he really dey very, very clever. He know book well well for school. So na he come say, he say wetin make am dey talk this thing, because a very, very close person to him wan make the same mistake. He say na make him dey talk this thing because he no wan make him make the mistake. He don talk to that person. He don tell am say, make one ask am say, the person no see wetin happen to you, you no explain to am. He say he explain to am, the person say he be believer. So that kind thing, he no go fit born sickler pikin because he believe say God no go let him born sickler pikin, because the person too na AS and the woman wey he wan marry na AS. So na here na me for come in. You wan say you be believer, fine, you be believer, but no dey tempt God. Dem no dey tempt God. As you no fit say because say you be believer, you see fire, you go dey pull your hand. E no good, no tempt God, because even Jesus Christ, when Satan come meet am for mountain, he come say make e from up fall, say if God go save am. Wetin Jesus, wey be say na him be our Lord and personal Saviour, he tell devil say, "Thou shalt not tempt thy Lord thy God." You understand? So why una dey tempt God? Na so one man wey be say the man say he do 40 days prayer and fasting. Na he come say carry, una know this story now. He carry him church members. Na so dem go zoo where dem for dey train lion. Him church member dey sing, dem dey clap, "Hosanna, Hosanna." Dem reach there for Ibadan, na e for happen. As dem reach there, say make dem open the gate for am. Say he don do 40 days prayer and fasting. Say lion no go fit do am anything. Dem tell am say e go chop you o. This lion, dem never eat for 3 days. Dem go eat you raw. He say dem no go do anything. Say because he believe in God. Say he don do 40 days prayer and fasting. Na dem open the gate for am. After he don argue, argue, no wan hear. As dem open the gate for am, as he just push am, he never even enter inside. The lion, dem don tear am into pieces. Dem nyaga am for ground. You understand? All the members, dem come run. This one happen for Ibadan few years ago. So make una no dey tempt God. You wey say you believe and dem tell you say no marry because say if una born, una born sickler. If you go ahead and marry and you kill that pikin, una come really born sickler pikin and that pikin die, na murder na una be, una don commit murder, una don kill somebody because you know. If you no know, it's a different case. No be say you know, you come still go dey pull your head, you come go do am, una don commit murder, na hellfire na una wan for see una sef. Because you commit murder, you kill somebody be that. Because you no fit go ahead with such relationship. You come be say you come born pikin wey be say go suffer, suffer before e go die. Eh? You say you be believer. All this miracle wey una see say dem dey do up and down, so na arrange. No dey believe all the miracle. I know say miracle no dey exist. Fine, miracle dey exist. So na arrange. So na arrange. Your sister don say dem be SS, when pastor pray for dem, dem come be AA. How e take possible? So na arrange. I know say miracle no dey happen. But most of all this miracle na arrange, and na God, na so God go dey expose all these fake fake pastors wey dey deceive people. Dey deceive people, dem say dem believe in miracle, dem dey do wetin dem no suppose to do. At the end, dem enter one chance. All this miracle, dem be arrange. Na there you see somebody wey be say he say him blind all him life, he never see before. He say pastor pray for am, he come start to dey see. Wetin be this color? He go say na red. This wetin be this color? He go say na white. How you take know color wey be say you never see all your life? How you take know color? You go see some wey be say dem just pray for dem. Dem say dem never waka since when dem born dem. Dem just begin dey jump. Dem even jump pass people wey dey do athletic. Dem jump pass dem. I know say miracle no dey happen. Miracle dey happen. The miracle wey me don really see say e happen, na the time wey I dey Nigeria for Benin City for Osadiaye Street for St. Saviour, where Ogbonwa Church. E get one girl, the girl, the people wey dey that area don know wetin I dey talk about. The girl dey always dey creep, dey go church every Sunday, go dey pass our house. E go dey go church every Sunday. Go pass Osadiaye, go enter St. Saviour, go Ogbonwa Church. Na crawl the girl dey crawl. But the girl go church for many years. But the day when the girl get her healing, one day we just dey house, we just see say na video, dem video the girl, the girl dey waka dey come. When she even dey waka, she dey waka small small. You understand? She dey waka like baby wey newly start to dey learn how to dey waka. Na so she take start before her leg come strong for ground. No be say dem say dem never waka all their life, but when dem pray for dem finish, the way dem take jump go up, you think say maybe na this thing dem wan go do for Olympic run, dem wan go run. So make una no dey let all this miracle dey deceive una. I know say miracle no dey, miracle really dey. But make una no dey let all those miracle wey dem dey forge dey deceive una. You wan see fire, you wan go put your hand say you believe, you be believer, una no go born sickler. You go marry such person, come born pikin wey go suffer to this life. You need to see the pains wey these children dey pass through. You need to see the pains. You need to see the agony wey be say dem dey pass through before dem die. Dem no dey ever dey happy. Before no week wey dem no dey sick. Na so dem dey change blood for their body up and down. For this Europe wey me dey, if you born pikin and that your pikin na AS, dem go call you, call your husband. Dem say make una come go do test. If una two na AS, dem go stop una, make una no born pikin again, make una no go born sickler pikin. But if your pikin no be AS, say na AA, dem no even concern dem. You fit born how many children wey you wan born. So I dey beg una, abeg. You know say anytime I talk finish, I dey always dey give my advice. I beg una, especially those wey never even born, wey never marry. You fit marry, but before you start to dey born pikin, make sure say you don know the person genotype. Make sure say you don know the person genotype, wetin be the person genotype, and make sure you know your own first. Just as you just dey so, whether you don dey plan to marry, you never plan, say human being, just go do your genotype test. Just go do am. If you do am say you be AA, it's okay. You fit marry anybody. But if you do am say you be AS, wetin you go do? Just put am for your mind. Anytime any man just come across you, "Baby, how far?" You see say na relationship e dey try to come. You see, you say, "Ask am, wetin be your genotype?" If you say no, no, tell am say make you go do your genotype before you go agree, because I know say once the person don fall in love, for person to leave that relationship, e no easy. So before you fall in love, just first go know wetin be the man genotype before you fall in love, because when you don fall in love finish, before you come know say una two no dey compatible, e go hard. So just try to know the person genotype and use style ask the person. If you no know, tell am make e go do am before you even think of to fall in love. But the way wey we dey talk say love, love, because of love, you no go do, you wan go marry man wey be say you born pikin wey you go suffer to this life. Wetin be love? Na the time dem dey tell you now. I dey tell you wey you wan do this thing, so I dey tell you now. No try am. No try am. I dey talk to you now, you say my mouth dey smell. Your family dey talk to you now, you say their mouth dey smell. But the time when you go dey hear am dey come, wetin be love? Say una love each other, una, wetin be love? Person wey you love, you no go want make that person suffer. Person wey you love, you go let the person go. Okay, you say you love this person, then after you don force yourself marry the person, you don born sickler pikin for the person, the person don dey use the hard-earned money take dey cure sickness, dey cure pikin from hospital, from pillar to pillar. That one na love? You love the person be that? Or you say you love this girl, you no fit leave her. By the time the girl don dey sit down for hospital bed with the pikin, the pikin dey sick, e sit down with hospital bed, the woman no know wetin dey do again, the woman don confuse for life. If you see her face, her face don change, everything don change, she no be a human being again. That one na love? I don't call that one love. I call am selfish interest. You wey say una love each other, una no fit leave each other, una no care about the genotype, una must continue marriage. That is not love. Na selfish interest. So my people, I beg una, go know your genotype. Then know the kind person wey you know say you wan born pikin with, so that you go born pikin wey no come suffer for this life. I use God beg una. Una know our sister na wey dey act film, Eucharia Anobi, something like that, Eucharia. Her son just die a few years ago. That boy die of sickle cell anemia. Na the same thing na kill that boy. And very clever boy, very handsome boy. May his soul rest in perfect peace. Na kill that boy. That one na mistake too. Abeg una, make una no make this mistake again. For Europe here, to see sickler pikin dey hard. Na Nigeria e dey pass because we no dey check, we no dey know. But I believe say for Europe, well, if they, I no know as they dey do their own because e dey hard. I never really see sickler pikin for this Europe like that. I no really know whether they dey kill the pikin, they come dey tell you say na so the pikin don die, na so the pikin get complication, because dem too, they no wan spend their money. You know say hospital na free for Europe. So I beg una, that relationship, just quit am as I dey tell you so. Go look for another man. Man, you go look for another woman. You go love, love go come. By the time una don dey together like that, the love go dey grow. Na that love wey dey grow, na dey last pass. No be love wey you just love once. That one no dey last. I beg una. Na that one I get to talk today about this sickle cell, because it's really annoying when you see some people, even some people wey even say they be graduate, wey go school well well, they go even see they do all this kind thing. E no good. Please go and check your genotype before you continue any relationship. Before you kiss so, please go and continue control your genotype. So this our channel, please, abeg, people wey hear this one, abeg share am. This one dey very important to share so that people go know, people no go make the same mistake wey other people dey make. Abeg, share this broadcast. And if you never subscribe, please subscribe. Share am, because by sharing, you are saving life. By sharing sef, you are paying part of your tithe. Yes, tithe no be money, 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 money. Jesus say, if you help the poor, you don pay your tithe. Person dey sick, you go greet am for hospital, you don pay your tithe. Person dey prison, you go greet am, you don pay your tithe. You help your poor neighbor around you, you don pay your tithe. You share all this kind video wey go benefit people, wey no go make people go for inside hole, you don pay your part of your tithe. Yes, please share this video and let other people know to know about their genotype, because many people, they no really know. So go know your genotype. If you be AA, then you are free. Just relax your mind. If you be AS, any man or girl wey you wan come across with, before you go even say you wan fall in love with that girl, first know about that girl genotype before una talk about relationship or marriage. I use God beg una. My people, na this one I get to tell una today o. So, our next topic, you know say somebody write to me, he tell me say I talk about okra, and I talk say okra dey kill sperm count, but I no talk wetin dey boosting the sperm count. So na that one go be my next topic. Wetin dey boosting the sperm count and wetin dey make that man walking stick dey work well well, and wetin dey make am dey stay long too, and wetin dey make the walking stick dey stay long, even though say the man don old, the walking stick go still be kokoroko kakaraka, go strong for there. So na that one go be our next week topic. Thank you for watching this program. Please share, share, share. If you never subscribe, subscribe. God bless you for watching. Stay blessed. Ciao.